bendiga. Las congas son un instrumento muy técnico, el cual deben inspirarse en el ritmo y sacar una variación de este ritmo, el ritmo de la balada para canciones suaves, de la ranchera, de la marcha, del vals, de la balada rápida. Todo esto son variaciones de ritmo que se pueden ejecutar en las congas según la inspiración que tengan. Primero vamos a ver los sonidos de la conga. La conga se le puede sacar varios sonidos. Uno de esos sonidos es haciendo la mano en esta forma y golpeando aquí en el borde. Tienen que lograr sacar ese sonido, no puede sonar de cualquier manera. Tiene que ser un sonido con eco, que suene limpio. Otro golpe es el golpe de palma, que es en toda la mitad, muy sencillo. El otro golpe es el golpe de aro o de esquina. Sin palma suena menos seco y con palma suena seco. Con estos tres dedos hacen un golpe en el aro, en el borde, no en el aro negro, sino en el borde acá de la conga, en esta esquina. Pueden emitir ese sonido y perfeccionar cada vez más el sonido que puedan ejecutar. Todo es práctica, es muy sencillo, todo es cuestión de que practiquen. Dios les bendiga. Fue tu amor que